Dinamajalo jalan mabuhay ulon nami mahami hasuhuton. Asa jumulo malu-alu jamang parmusit nami tuamat tadi bata. Lau selalu maju tua mataraja nang inata suribada. Lau selalu matu habonara ni luat ni inganat tahun. Mulia tema amang pade nami. Loma inna silid juang lomas so binabuan. Gabi tu horas na mahami di paparan na tua-tuaon. Jala totong mahami na kota pamamuan. Asa tu sanggar main na porik tuluwang main na sa tua. Asi maruhan ya mata di bata. Di padaw makamaras yan hami paparan na tua-tuaon. Jala manang di dia hami na so jadi mahua. Asay masih tabatuan na panlinggo man ni si Borok. Takas mamata di bata dilihat tua hami di paparan naon. Jala horas mahami di parorot. Balitang na bagabi tumudal hosita duan. Asa takas hami gabi tu horas na. Tot as di hami paparan na tua tahun. Totong mahami marsi paululuan. Amang pade nami. Baik mula-mulai asal marmula naga panggabi at parhorasan. Lasuduti ma amang pada nami ima marsoba tu adupan di debata nang tu adupan ni mataraja nang inata suribada. Suduti mamang permusin nami asa mga liat kami asal gabi tu oras na.
kiana pasat tami matu amang buru. Tamuro tuhami tu buru kita ba tajalo mate asa mangali kita tulang opuloli tu pero hami bersoba sapuli jari-jari besar-besar si bajuju wala na bersoba na hami tulang lopung yes mara muna da tulang da upung da dia mang pada nabi alam nga udah pinapar ni tulakon makamu jo ihami anak kuki aro amorani yau ba jo kudang na barusi sopa-sopa jo ban asa sopahan jo tulang namin upung namin. Masubahami tulak bawen mga jumama katulong namin mga upong namin kita be ba maka boko ini mete alani sa presyon si Mauvi kasatop di bawen soniro operator pemerintah tauloy ma kuningita si surang si sonari puasat tayo ma utulak namin Manabi-nabi hamuna Rade mahamamang buruh do tamuleku do ito asaroham yak kaulaula muna manabi-nabi hamuna amang permul bay majo na hubat do si pangalapa pasu-pasu asa di pasu-pasu ham yak kagileng amyon.
Adorang sa jalohami hasatan ni Sidio Tiona, dihamu parehobas nami asian ni ulota asarohamu pasaton. Jadi, suhut amang pada nami, bay mahasa hata si Tio sarap madok, hata hami tulu hali hata horas. Jadi kembali maita tu tempat tak di wana sopo maita dia berang kami maburu nami. Ay majohamu dongat tubuh nami. Huta gaul, siahan, si majutak, tan lumumi madong asabarian nami aruan. Roma hamu raja ni dongat tubuh. Ada di bona suhu nami sian hita paparan neo puta ima putua maruji di siala nama ngado pijuk ni roha ima di siala naung jumolo matua hape damang nata holong yon raja ni dongat tubuh
Di Gabi, so di gabi. wak kami. Disika ni emena marludu asa anggia matong. Manangi manatap jala mama suma amat tanah mertua de bata atu tikki na nengro mana petuar na mangiuton. Anggia tung juppa di hita. Di hagabeon asa marludu napas samotan marhitehon pamasumasun ni amat tanah mertua de bata atu tikki na nengro. Asa jupang maatong di hatoropon marhitehon nagabeoni jupang mamuse dia kabisuk nang songsoni nang akasa hasangapon tu tikki na nengro atong dohono masong padok ni nama tua asa pusuk ni jabi matong tu pusuk ni si marlasuna asi marohani tu hatta di ulaon di bagasan sadarion saya itu hatta ma tu tikki na nengro namangkohi pasu-pasuna Matutu. iu tu si hatai hata taban pinasaha ma tu hadoli siahan Lestari Utagal almarhum. Di bagasan nasa lelengo di Parngulun ni Niono Pelestarion, udang do perjalanan nagabi memori manang kenangan hidup singotomu siya ni bana. Dia siang anon, dangarong na mulus perjalanan. Suka dan duka iko buluso di Portibion. Dangarong na torus marlas ni Roy Portibion. Dangarong na torus marjuk ni Roha di Portibion. Silih berganti do anggo suka dan duka. Alai di bagasa duka bejol mai unang lilo haporseona. Sudei suka dan duka itu lahirnya datangnya dari Tuhan yang Maha Kuasa. Ya tarujuk pehita do arsak ngiroha itu sebagai jalan menguji kita sampai di mana keimanan kita namar Tuhan ini. Unang lilo hita. Ay manang boha pe ang perungulonon berakhir do. Tak ada yang hidup yang kekal. Sedangkan Yesus Kristus lahir dari roh. Kembali ke surga harus menjalani kematian. Apalagi mata jolma? Nasi nabur songo boni di jolma. Bukan lahir dari Roh Kudus. Lahir karena perkawinan. Itulah manusia yang tercipta di bumi ini. Makanya suka dan duka selalu datang di Portibion. Alai. Tuhan de batama na mengatur honi perngulota. Saya gumodang malas ni roha. Siang arsak ni roha. Iya tung debat Tuhan tebe. Aka suku-suku tu ita suku-suku na wuya lusam mai tu de bata nagabe pahapal ha porseota laho manopo surgoi. Yetuk songon ipe hata kami si majutak songon hata huwasi manugari ha porsamuna anggi doli utagal tinggal honni oplistari utagal almarhum bagajak kauma di bagasa rohamuna. Majalah ora supanu yang martua de bata. Roma hami pada beton anggi doli nami utagal dibaca tu bama no bartusi.
titit bagot na marhal to na tubuh di robian. Horas mahami bona sutuan nama jalo siluamu. Soni manang pagiduan nami tuhamu akara jani dongat tubuh nama ngaliat. Matutu. Ala ni got nilas ni roha nami rajani dongat tubuh. Marningot kami dia sadodos ni roha. Jalanung ngatakkas di berek kami roromu mengadupi na tuatun. Nang Roma hami Mars maniuk kamuna akara jani dongat tubuh. Radhe mamu rajani dongat tubuh. Asa rohami batu dolas ni roha nami dia sadaun nidus ni roate. Apa amang permusit nami. Bai majoho bar di haroro nami marsipa suka tu akara jani dongat tubuh nami. Ai po. Tarsongonon ang gidoli utagaw. Nauli janale dengan dokmi. Alai kita perlu memakai waktu. Mula pada data ni memang songon irakan asoman nang pinukan di putus jolo-jolo tubuh. Alai tu pes songoni. Bah nang dos baru hatari si. Da pola saya bekerja-kerjaku simpel tapi praktis. Dot padat. Sesuai tu waktu. Jam sada para mangana jam tolu harus dikebumikan na tua-tua. Jadi komentarnya bodari namar tonggo rajai bingot tami. Jadi tasim kama waktu. Tinahuin na tong bual tio pinado itu panuhatan. Bae ma jo amang si tio las pado ma to dang asatani. Horas. Las mangiong mamu seperti kianon di pasar tami tuboru bere. Huta gaul, siahan, simajutak, sonima boru sabaran aruan. Las mangiong ma rapo simatuani boru. Si tohang huta barat purba. Si tohang manalu si hite. Nababan mangusong malau. Roma hamur rajani boru. Rak mamudu. Tema di hamur raja ni boru nami sone nang si amang boru nami si matuani boru. Namang lean hahipason lumubima di pertua ni lain namin ang sarimatuon dihita sekeluarga harong upama ni putay na madok tuko ni buluin na tuko ni salaw si hasi majutak dohot siap puran na hutagaol. Jadi nung ngari sosure bere boru bebe do ibe bere seluhutna. Akalai naturut do hami berduka. Dumobi madi parmate nilai namion. Nung baradia non saninganan. Nang hangoluan na nila ni tuata. Di haroro nami no ang tuson. Songon duga nami rohami no ang songon mabuon perbuni tangan nami songon mangurubi dia kahamuna sa luhu na hula-hula nami alay songon dia be pangurubion nami on marbo abay no mahamu songon dok kana tutuay do dan sudah inna pulong nak pesosak ko pelia dan sudah inna nak peso patupawan na galing monoso sa dia alay martamiak kamu tawat taribata asang giyat di hami suri akka galeng monon gabi akka na hula hami sino ra kabinahan nami buhay mo sa ubal ka siya laho buto muna siya kabi akka galeng muna sa luhukna ay arong upama na matuyo na durung do boru to burak hula hula alayom maharo dalan na padurungan muna nang peso sa dia kerja nami
Nahupa tu pahami on. Anggo hami mah do segorang mah dihamu nak kapinasuna. Dihamu na saluna. Dumumi mah di pinopar ni lekun nasari maduon. Pasti anggo lungud do. Alamar hurang nai do pengulu anggo dihita. Alai ina maroti ti papadi Tuhani. Ikosong ni umur ni lekon. Anggo diratanya sanang ko gajang. Alai dok di hata ni parpesalam ini. Dang sakak mo sakapu. Dang dalam mo dalagku. Jadi ngaramo terakhir. Ngulu ni layon. Nga lawe tutuhan na. Jadi boro layon nga sonang. Iban na di parpesalam ini. Kristus doha ngulu aku. Lebe dong ko hamatiyam. Wasa man lebe. Alawe. Layo mana po Tuhan na nunga sonang. Tang dipikiri be portigo. Kita na mamikiri mangudon. Pikirat ta marsugot. Na tama tupaon. Angko layo dang be. Tapi sidung ma. Sa pikirat ta alu-aluha matutuhat ta. Asang gia dilet tuhat ta dihita sa bamiroha. Lumuobi di hamu sa luhut. Ay huwereng mula na tuarek kapatang isoni. Ala ni burju ni lekon. Ay na burju lekon. Ako pehwa tidak ko do na burju. Hota pinulos-pulos ma. Doon ako tamu ba ano ko tulus-tulus. Ay kamu akapis awam mararado, mardabuan. Arong na mo di sa kunon, arong mo di sa kunon. On ni awat tamu raw, buo marubat. Wala nilo si Rono ko tamu. Mau nyati. Baju adu-gadung ni. Ay asa tung dengga johan tamis do. Sari adu-gadung imaban. Na lamboki.
las mangiusong siluan na pinasa mo ng ginalo nami. At ano nami matua titit bagot na marhal na tatubo di royan. Oras mahami na madjalo so ni mahamura dyan ipamuron nami na mga lian. Sino buti mamang buru. Boru 5 juta. Boru bere. Boru juta. Bina itu panguhasan, yang oras bina itu 3 paso. Pada umur si tio-tio, satu asahatan, rapai madok 3 hari, horas, main. Tio-tio naik. Mga rade mahamura jai tulang nami manurung. Las mangiu matulang nami putar-putar. Oras tulang.
na boru nami doh bere nami on. Asa masih tangi-tangian johita. Mauliate parjolo di tuhata pada gabasai na manarihong ngoluta dileho do dihita hahipaso di pamatang ng tugan di patodio doho gogo lumobi di nabado-badopon ni obere naung jumolo marujung ngoluon molosongo kami tulang mo takasong na binereng mo dison ururan nami sa luho na doho akabariwan mo songo taringot di boraspir manang eme na maludo na boy huwa kami di tikyon mangido hami tu amata di bata dihamuna sa luho na asa maludo mapanggabi parhorasan dihamuna sa luho na poparan ni obere nami odo na boru nami asa dohonon nami ma songon hatani na batua dihamuna asa pirma poki bahul-bahul patsalongan pirma to dimuna sa luho na sa luju-luju makadalan ni panamutan Matutu. ditabani songon hata manosoy roha do pikiran muna takasongon long taboto di masaon arong pesan ni pamareta mencuci tangan pakai masker molo siya kami tulang mo sidohoron nami tong do toluem parroaw kamu marhabor siyaw tu debata martangian tu debata masih haholongan ilo sidohoron nami ingot tamu ima songon pesan siyan hami tulang nama sebe ilo tong pesan nami jala takas do huberek kami hamu ditikyon tuk sadaru hamu huberek kami siang gia ma marhite tang yang nami tu sadana hamu tu akarina mangihut kopara ni na boru nami doho nyon ebereon lumobi di hamu akana marhamarang yete ilo pesan nami oti pehata nami nuaeng siang gia ma tu hatai nama nahaponi turoha do pikiran muna sa luhuna jenungai pe di haroro nami di son sesuai dohot di Tokoraja tulang manurung Gabi tulang. bonaniari manurung Gabi tulang. bona tulang manurung Gabi tulang. molo di acara hubere kami arong do disi arong do bonaniari disi parpudi di acara dohot bona tulang jadi alasan do hami oh iya arok tabada hula-hula nami mutar-mutar bah ate di haroro nami tikyon jadi di haroro nami Gabi tulang. ana sadaro hami tulang mo lunga madros ni roho hami tulang di son manurung bonaniari bona tulang Gabi tulang. di nara masuk mahami di tikyon asa di ingot tamuan no Gabi tulang gabi. natapian no kami sesuai do di pakati otori Tokoraja ulos si pasahaton nami nahok doi hami tulang mo na mamupus nyo pereon bebas do Gabi tulang. bonaniari bona tulang tetap doi anong Gabi tulang gabi. so kanima paduhan nami banuain hataw tabay hamu pasak ma 10 ma pardalan ni 10 songonom mabigi hamu Ataw matulang, ataw matulang. 5 yan akon ni laikon risma sadabe Gabi tulang. pahopus si anak sada Gabi tulang. pahopus aboru sada Gabi tulang. namar hamaran kalahi sada Gabi tulang. ibotona sada Gabi tulang. tuna ma turehon ala naing Roma hami lau pasahaton ulos tugo paran ni na boru nami lumobi madi bere nami tikyon bahan maju amang na hobatusi
jatan na budari, muli siya kami tulang butar-butar, dulu-dulus. Jay, hasahatan na didok rohanami. Saya may itu anak ni amat taon. Gawin at tulang. Saya tu boruna. Gawin at tulang. Saya may tuhamuna marhamarangi amat taon. Gawin tulang. Dos rata. Teramu tu dulu. Muna malo nami. Ala na yung Roma tulang nami butar-butar pasahato nulos. Bae damang ma kodang na partusi. Bonaniari, bona tulang. Iya, bona tulang. Iya. Mangradi Jul. Beto nih. Ulos sakot. Siap bona tulang. Sada ma tu anak. Sada tu boru. Sada tu pahopu utusan sudi. Songoni ma. Jadi, torsima. Gawe majalah Horas. Bonaniari tetap di Jolo. Itu na yogi. Na yogi Jolo itu. Sarupa to. Sarupa. Bagi. Lanjut mamuse sian
sian hula-hula. Jadi buah parpeakna siak hula-hula. Sian hula-hula tong mahamu pangato. Ngara de behami tulang. Gawe. Siap. Sada dua tolu. Dua tolu. Sada dua tolu. Ngata kasbe. Baik musik ni ama. Goparan ni na boru nami dohok berekon saluhna dihata ni aka ulos sakot siyang giyak matong sakok panggabia parhorasan pasu-pasun ni debata di hamuna saluhna goparan ni na boru nami dohok bere namion. Gabi tulang. Asa napaduahon tong daulah hakui ikut totok kamu na masih pada ruah-ruah molo betung arong akan narudu biasa doi arong rudu molo lao pawor hatu na tua-tua ibate. Ido besan nami na ubal gadiamu. Molo hubere kami dos rohamu, maselas roha nami akatulangmu. Molo dos roha pos rohamu. Dabo pasu-pasu rohamu asuan debata. Jadi hulala asa husaur-sauri hami majo aka amang boruate. Gabi tulang. Asa dohonon nami masongon hatari na matua. Balgain na batu ni rumah, balgas batu ni sopo. Nung magabi bere namion, asima rohani debata. Siya gabi mani hamu na tinggal honna akanaw poso. Gabi tulang. Asa daka di hariara mena maritatam mangisua di hamuna saluhuna na tinggal di huta tung na soja di marmara na di pangarat tuape tung na soja di mahua Matutu. saat solu saat tulabuan banung ahu pasahat tami akan ahupan adati asima rohani di bata saya sahab mahamuna di pasu-pasu Tuhan Matutu. ngomong baru paduhan nami siat tulangmu bonan niari bona tulang do ula-ula gabe ma jala horas Namahamu nang dipadohi hami. Marhite haroro muna digokko jojo nami. Diadak natapatu pada sadarion. Ima di pertuan ni damang persinonon nalataronot tatingan aparsatok kinani. Raja nami raja ni tulang. Nungatung takas. Dia loloko tu ado pani debata. Perhatian adat na taulaw di bagas tikyon. Ima siluan ng jinalo namin na pinasakmu. Marhite ulos sakot. Sakot matutu marhite tamyang muna. Dihami sa luhut na paparan ni damanangan. Songonima nang dihami akan namaramaranggi. Raja nami raja ni tulang. Perhatian ni tamyang mi uduk ni akka siluan na jinalo nami emen na ulo marludu soni manang boras parbepir asa doon nami matutu ados ni tamyang muna di pangiduan nami asa mesita batu amen natutu perlinggoman ni siborok takas maraja ni tulang tamyang mi luhut na mahami horas di parorot. Matutu. Asa firman na boki bol-bol mapasalongan. Saha merajani tulang tamyang mi. Dioleh de batamay di hami paparamon. Firma to dinami. Dala totong maparhitian ulan ni debata tulajuna madalan aka panamotan. Matutu. Songoni maulos sakot.
Kajang barita gabi may gabarita horas. Asa saat ni sulun na saat di bakkolena. Nga sahabe ka Panginoon raja nitulang nami. Asimaruan na mata debata. Say gabi tu oras na mahami nang nangma sa rumah dua. Madu. Raja nami raja nitulang di goklas ni roha nami. Nang Roma hami mengadopi hamuna. Di jari-jari 10 uduk ni roha. Tuksongon dia raja nami raja nitulang di aroro nami. Las maruan ibadamu, las maruan itu dimuna. Alani nang Roma hami tulang, mengaradi maraja tulang nami na tulang nami. Luhut na mahamu rak doa kaupung nami. Asa roha mi raja nami, lau merlepit tangan, patorok roha paduku si majudung. Asa tung disapot debata, ditamiang muna, dihami luhutnya akapo paramu. Alani mang permusi nami. Nang Roma hami, lau mengadopi raja tulang nami. Tabajolo Baik, Saudi, Bapak. tabajolo Raja di sahabat Paten barisan. Amin. Sudah Pak, bajolo.
maturang lasmaruan ibadahmu dok tadim. Lasmaruan ibadah ditulangi. Opa ma opa. Tuhuk ma tuhuk. Jalamu. Partoba iko dituhuk deh. Olo. Horas mak. Ida. Jadi sama muse tutulang ngami, bona tulang. Bona tulang. Si Jalo Sabanagok. Si Jalo Sopanagok, bona tulang. Bona tulang, si Jalo sorry. Sabanagok. Boru bere bere. Pasa jodoh tutulangi. Ya Jalo hamu. Las magiu ma. Baru bere ima tu Sabanagok baru. Bona tulang. Bona niari. Bona niari ya. Raja tulang nami bona niari. Itu opamu toh. Las magiu ma baru bere udah. Raja kami tulang. Bona niari, bona tulang butar-butar. Alang asikop ulau nami. Baik mahasahatan na yamang. Gabi. Arbe. Ulau nami si bolon. Rapot tulang bau si hobing. Apa yang namargati do percabaran.
dati. Nang berenami, pinoparnilay ko ng pinoparninang naburu. Dison nga sa hatami, di ko jojo muna di parsarimatuaw nilay kon. Gabi tulang. Hula-hula muna si Bolo mag si Raja Nebaton. Pariban deboto kon ng tulang namin, manang tulang ta, marga si Hobing. Gabi tulang. Natotonggo rapdo hita, marduka cita ni pertinaringi laikon. Holano do sirohon nami Tuhan muna. Gabi tulang gabi. Molo tunga kapoda, manang hata tukol-tukol ng usaha Tuhan muna, ngarong di ba na 5 helyon sa 10 helyon. Nga tunggurang be, asugari di bukuhon hulala, ngarong manang piga-piga pasalon. Jadi sirohon nami Tuhan mu. Ina masipi po mo. Sungot Tuhan Yesus na tersilang honasiksa riba na tersilang di hau pintu silangi. Saya tumatangi sinusuni keluarga palulumawi si Maria Magdalena. Aha maridok Tuhan Yesus tunasida. O inang Maria, unang ahu tatangi si hamu. Dirimu na matatangi si hamu. Ia dibagi si Maria may hatay di peo mahatai jala di pahusor-husor di bagasar rohana. Jadi hata na pinasahan ni Sudena, raja di dungat tubuh muna, hula-hula muna, boru, organisasi apalilubobi huria, odoneng peo pamuna di bagasar rohamuna. Basa di oray tangis si Maria. Unang pangabati ilu ni si Maria, bongo tuara jauh ni debata. Berarti saya song naholong berohani si Maria di tanopur Tuhan Yesus. Apa Tuhan Yesus dah lorai kon nakot nama tu benugi jama dapat tonamai. Jelas song ni ma. Unang tatangisi belekon. Diri tema tatangisi buharau na salilingon marbapa, buharau salilingon marupung, buha maruda. On nama si pasor-sor muna di bagasar rohamuna. Jadi otik nama hati. Jadi tu songon ipe pakai cakup ke saruh hamuna. Jadi songon kami di Margasi Bolon alana ala bebas duhami do kamu alai ati pe songon ni. Fokus duhami kabere. Ba sipatu pon nami ulus. Oh 10. Oh 10. Piga tulang nabasa. Hukum kamu jatuh. Hubuk kalian. Jadi uluson pembagian ada rasul pasal dua hatan uluson 5 berenami. 5 berenami berbersa mutung. Hah? Tuhan muna keberenami, dua kemotonami. Jadi suruh nami Tuhan untuk songod dia penungaing hafal manang tipis ulus do pasal tabi Tuhan muna si hafal nama pinasuna. Makira mo siya na dumau. Majau sianda jumodok dia kepacaria pasca mau tan dohi paso dia muna sa luhut na. So ngani masirohon nami Tuhan muna. Ima tututulang. Par musik nami. Neng berhak mahami pasaton ulos sakot tu berenami do kewoto nami bedamang ma musik nau partusi. Berbersa.
palalong mobi, dia akan hubung kami sa luhuk na, na marludu, do parbuepir, sehingga mari pasok-pasok hati marludu mari hamuna, parhorasan panggabian, pirma poki bahu-bahu pasalongan, pirma to di muna julu-julu madalan ka pacam. Iya mah tulang. Jadi atau lupa sa tami mah tulang nami si Hobing. Orang-orang Dan kami paribamu nang roison. Di bagas sa tikyon, urur kami ka paribamu. Madapatok kamu, ima di sana. Doh rombongan nami, ima di nama rujungolu. Pariban nami, ima nata paru-paru di bagas sa tikyon. Di haroro nami, soon gatini, na ulo maludu. Manang soon boras paru bebir. Tumpe na tinongos ni pamaretata. Hubuak kami, las marohani beremu, las marohani terdiri. Asa soon lokon na batua marohonon nami. Si titik masih gopa, golang-golang gong parahukna. Otik society alo si pasanon nami tu hamuna hasuton. Saya kurang ma pinasuna. Iya mah tutu. Kami paribamu. Ay toro na mahamu. Amang na marami. Baik mamusik sa pasata mi si baron nami. Laju ma tulang nabasa. So ni ma ditulang nami marga shopping. Oh, partiki ano fasatami, tutulang shopping. Pas ko pami jo si kami para rola poran di pengurus, bulus mamasuk para nabahin na. Asok pujo, bulus jo ni para je permisi sama katulang dah. Oke. Jadi mulai tema. Alamang ihut sian arisan parna. Jadi tuhamu keluarga namar hobut niroha di par sarima tuan ni amang beruan na baru na lagu do like ko Pak Lestari di son
rodo hami sian punguan arisan parna na adong di desa Sinapangon dohot na humalyang na lae dotto na boru molo pitung songoni na tarpatupa arisan tay nang siad dos nerohat taduy alay na umarga siya ni tangyang nami do lao mangido tu amatta na martua de bata asa di pudian ni aung amang boru nang jumulo saur matuon gabe dapotan akka dos niroha hahipason hamu saluhutna akka peparanna tu akarina mangihut Disonro do kami sian hula-hula muna sa tulang muna tulang bao manang bolo di kami do tulang rorobot dison naturut do kami berduka cita anai parmoding ni lanamion sialani la dohonon nami tuhamuna bona ni keluarga didokon pasahap madalamu tu Jehovah jala haposi bana bolo di pasahap tamu dirimu na tu Jehovah jala di haposi hamu debata lenon nama di hamu pasu-pasu namar lifak gada songoni do di haroro nami rohami mabuan emena olo marludu ma di hamu panggabean marludu manang di hamu parhorasan dohot perbuai pir ma poki bahul pasalongan pir ma to dimu julu ma dalan ni pangomoan siados ni rohata atari siak kami tulang bau muna toluma si bahasa ton nami ulus tua muna gabe tulang may tamat na ulus siya jadi tulang tak saya matu anak saya matu bere nami amat tua malistari saya matu betona saya matu paupu tubuna gabi dala horas matulang jadi disodi kami ulus si torok rabu jadi tuamuna abang guru nami torok ma di hamu pinopar ni abang guru nami di fuden nereon jadi dohonon nami ma songon hatani nama tua pinatikon hutur mena di juluni tapian tu dia pe pinopar ni amang guru nami tu sima da bota persaulian emai sita batu ma perlingkuman di Siborok amat tadi bataro silet tua sudema di hita di Paroro saat ni solu sak matu betia di Tigaras nunga saat tiba saat tabi ulus saku ulus torok rabu saat maita gabian jala horas soras songoni ma hatas ya kami tulang muna tulang bau mulai ate satung manata debata dalay sahapan ang kaperhitian ni tamu ing muna rajay nang Roma hami marlopit tangan mga dopi hamu rajay tulang nami gomos raja nami raja ni tulang mangido hami paparan ida mga tuado pamu molo tuk songod dia pe haroro nami rajay tu mga dopi hamu rajay las marwani badamu las marwani to di muna asa donon nami mason na idot nama tua bagot na marhalton na tubo di Robean. Oras mahami rajay perkelang muna na jinalongu. So ni mahamu rajay na yadopi hami. Oper rajay ni permusin nami. Mga radyo mahamu rajay tulang nami luhut na ng Roma hami perkelang mo mga dopi hamuna. Bay ma amang permusin nami mangido akadalan ni pasu-pasuan.